Y hey, ¿qué onda, vatos de YouTube? Aquí estamos de vuelta con un nuevo video para el canal. Y bueno, chicos, hoy les estaré haciendo aquí un pack de efectos de sonido, ¿vale? Versión 3. Este pack está muy chido, ¿vale? Y acá abajo estará en la descripción, va a estar por Mega y por Mediafire si lo quieren descargar. Vamos a extraer. Y también van a tener el link del File Explorer de la Google Play. Esperamos a que se descomprima. Y bueno, chicos, aquí como podrán ver ya se extrayó el que haciendo en esta carpeta. Y como podrán ver aquí vamos a encontrar los sonidos. Creo que a ver, creo que son como 50. Sí, son como 50. Y vamos a poner uno para que vean que sí funciona. Como podrán ver, este agitando espada, alerta, caja registradora. Como podrán ver, chicos, acá, así que yo me despido de este video. No olvides darle like, suscribirte y hasta la próxima, gente. Adiós.